はじめまして私はハワで广地のリオコ广地で山と海があります有名ところがあります天候广地や海やサタボンやなどがあります朝で朝ごはんを食べてコーヒーを飲むことができます寂しい写真を撮りますただพวกで川を浴びに行きますそれからそしてベル橋を渡りますここは歴史で午後天候悪いに弦がくしますđồng hai ichiban ni tabemono o taberu oto ga dekimasu gogo goji ume o abimasu sakana to yasai to ika o taberu oto ga dekimasu yoru restaurant de biru o nomu oto ga dekimasuそれからロンハ町で寝ます广地の旅行は友達と面白いと思います